A Chaora Chrosta le Heather Amory agus Stephen Cartwright. Tiundar an dúlag nó chun stúlach. Turn the page when you hear the bell ring. Seo tuanas cryf na lúl. Seo ven fásta bhátan an tuanach. Ha díos chlaneiche, popi agus sarla agus cúl is an nynam midig. Ha seach cúdig an tuanas. Ha na cúdig fuiach an nachach mór le fensa timichalir. Ha an chúrán le súl gú. Se ola an tanya mohora. An bhava ola ski den acha eiche. Ched ola harish rinense. Fiar hústi le osna. Chanir calan seo ach fiar. Rí ola a machas an nachach. Chunnig ola gon ráin géich de foscailte agus rí amach. An nuair sin rí isteach gan gárach. Chunnig ola tárud an blasta an sa gárach. Gíchi cút den díanan. Blasta hústi. Agus tár nas bria na fiar. Am feicsif cátan deach ola. Chosich iad figa gari a gicha tár den díanan. As talam díanan hústi. Chunnig ven fásta bhátan ola an sa gárach. Dé hau díanú an sa gárach acam sa géfi. Iche na díanan acam a Chaora Chrosta. Ha ven fásta bhátan go ma djumbach. Se an dúlá na féle hústi. Va mi a dolla bhua na díanan a sear acam ar son na féle. Ach siadha war an ish. Ha néal gus táiseach. Tucanneamh, húst popi, féime sin fallav, bí an féil a táiseach an cearstar. Chosich a dúla sias an rád. Chéad ála ora a fallav le dí an háas na crús. Bevalium sam féil eichgin smönichi. Chai ála chuna néal. Rí ála sias an rád agus rániki acha mór lán dúine. Chosich ála isteach. Fuchta seachad ar an dúine agus stati di tuv dúine ar an rocá de gal agus tai. Lorach a ven fásta bhátan an sinni. Dé hausa déanú an seo ála gainichi. Bhuanich a Chaora seo dúis húst an dúine. Bhuanich ála? Se ála a Chaora sear agus seo cuachi húst an dúine. Ó magadíadh tap líf gomór húst a ven fásta bhátan. Chaiad úlagachi. Tucanneála húst a ven fásta bhátan. Aschan a nachalaat a Chaora Chrosta glich.